Since I was a kid, desde que era pequeño, desde que era un niño, I always had this feeling, siempre he tenido este sentimiento of desolation, but it's a feeling actually, and I cannot find another word. Es un sentimiento como de desolación. Another word, what was the word? Desolation, Desolation. kind of desolation, yeah. We were a big family, and then life separated us. Era una familia muy grande y la vida como que nos ha ido separando. And I was always looking to find a place called home. Even if I'm home, I'm not conscious, not in a conscious way, but I know that I feel like I need to find my home. Es como que siempre estoy buscando mi lugar en el mundo, mi casa, mi hogar, even though I'm at home. So I wonder if home is actually a state of mind, or is the separate self that is making this thing up and telling the story of searching, but it's not thinking, it's feeling, like longing for belonging to a place, to a home. Sí, es como que tengo este sentimiento siempre de intentar encontrar un lugar que sea mi casa, y no sé si es un estado mental o es realmente, porque es un sentimiento más que pensamientos. De pertenecer a algo, sí. In order to desire home, you must have some knowledge or memory of home. Yes. Para poder desear un hogar debes tener algún conocimiento de lo que es el hogar. Tell us about that. What does it feel like? Háblanos de ello, ¿cómo se siente? It feels like love. Love, okay. And belonging. But yes. Como amor y pertenencia. Warmth. Yes, warmth. And I would say that. Okay, that's enough. Love, belonging or intimacy, warm. Yes. Amor, pertenencia, intimidad, calor. And do you want to visit this place from time to time, a couple of weekends a year, or do you want to live there? I want to live there. ¿Y quieres visitarlo de vez en cuando, un par de fines de semana al mes, o quieres vivir ahí? Quiero vivir ahí. Okay. I want to live there. You want to live there. So if you want to live there, the home cannot be a place that you visit from time to time. Entonces, si quieres vivir ahí, tu hogar no puede ser un sitio que visitas de vez en cuando. It must be the place where you are all the time. Debe ser el lugar donde siempre estás. Where would that be? ¿Dónde sería eso? Right here and right now, and yes, exactly. Right here, right now. So what in your experience can you always say, under all circumstances, what can you say? It is right here, right now, always. Él ha dicho aquí y ahora, y Rupert le pregunta entonces, ¿qué puedes decir que bajo cualquier circunstancia está siempre aquí y ahora? Awareness. Awareness. So I mean, no relationship, for instance, is always right here, right now, always loving, always sweet. No relationship is like that. But the feeling, la conciencia, porque por ejemplo en ninguna relación está siempre aquí y ahora. Yeah, I know. Yes, external things are always changing. I've learned that. But it's the feeling. It's not so much that I think about this. It's the feeling of. Es un tema de sentimiento más que de pensar. So how can I not get rid of, but, well, by being here now, I guess is the answer. But it's something that keep on coming. Es algo que ocurre frecuentemente, sí. Y es un sentimiento, no son pensamientos. By understanding that your feeling comes from your home, it is not taking you towards your home. Estoy entendiendo que tu sentimiento viene de tu hogar, no te está llevando a tu hogar. You can never go towards your home.
You Yeah. can never approach your home. Nunca puedes ir a tu casa, nunca te puedes acercar a tu casa. Your home is always the place you come from, never the place you go to. Tu hogar es siempre el lugar desde donde sales, no hacia donde vas. In other words, if you are seeking home, you will always be disappointed. En otras palabras, si estás buscando tu hogar, siempre vas a estar defraudado, decepcionado. That feeling of lack. Ese sentimiento de escasez, The Yeah. feeling of lack de comes carencia. from being cut off from the essential fullness of our own being. Esa sensación de carencia viene de estar separado de la plenitud de nuestro And ser. instead we feel, I am a fragment, Y en lugar sentimos que soy un fragmento, a person, una persona, a limited, temporary, finite consciousness. una conciencia limitada, temporal y finita. And as this fragment, I lack something. Y como fragmento carezco de algo. And I need someone or something to complete me. Y necesito que algo o alguien me complete. So I'm always seeking to merge with someone in relationship Así que siempre estoy buscando unirme o fundirme con alguien en relación or to acquire an object o adquirir un objeto for the sole purpose of bringing me completeness or fulfillment or happiness. para el único propósito de alcanzar felicidad o plenitud. So the sense of lack is always the separate self seeking an object Yes. or a substance or a person for the purposes of completion or fulfillment. La sensación de carencia es siempre el yo separado buscando un objeto para alcanzar la plenitud. And it's true that when the separate self does acquire the object or a relationship, Y es verdad que cuando el yo separado adquiere el objeto o la relación, its search for happiness does come briefly to an briefly. end. la búsqueda de la felicidad sí que termina brevemente And we experience a moment of happiness. y experimentamos un momento de felicidad. And we think the happiness was caused by the person or the object or the state of mind. Y pensamos que la felicidad fue causada por el objeto, la persona o la relación. It's not. What caused the experience of happiness was that our seeking came briefly to an end. Pero lo que realmente causó la felicidad es que nuestra búsqueda llegó a su fin. And as a result, our true nature shone for a moment. Y como consecuencia nuestra verdadera naturaleza brilló por un momento. So in this approach, we don't go to the peace or happiness of our true nature via an object or a relationship or a substance. Y en este camino no buscamos la felicidad a través de un objeto o una sustancia o una relación. Or a teacher or a teaching or a mantra or some special samadhi or anything like that. O un maestro, una enseñanza, o un mantra, o un samadhi especial, nada de eso. We go directly to the source of happiness, which is ourself. Vamos directamente al origen de la felicidad, que es yo, nosotros mismos. The presence of awareness. La presencia de la conciencia. And that is home. Y eso es el hogar. That is the place of peace, the place of refuge. Ese es el lugar de paz, el lugar de refugio. To look for home or peace or happiness in a temporary object or a temporary relationship or a temporary state of mind, however noble, is madness. Yeah. Buscar la paz o la felicidad en un objeto temporal como un pensamiento o una relación es una locura. It's the madness from which the vast majority of humanity suffer. Es la locura que sufre la mayoría de la humanidad. So it would be like sinking your attention. Yeah, yes, you know now that the happiness you long for, the home you long for, cannot be found in objective experience. Si ahora sabes que la felicidad o el hogar que estás buscando no lo puedes encontrar en la experiencia objetiva. That is clear to you. ¿Está claro eso? Sí. So
you may temporarily forget that from time to time and seek happiness in an object. Y quizás se te olvide de vez en cuando y busques la felicidad en los objetos. But you know too much now. You can't forget that fact. Pero ahora sabes demasiado y no te puedes olvidar de eso. If we believe something, we can forget that belief. But once we understand something, that understanding is ours forever. Si creemos algo, podemos olvidar esa creencia, pero si lo comprendemos, eso no se puede olvidar. Once we have understood that the happiness for which we long can, by definition, never be delivered via an object, a person, a substance, a state of mind, a teacher, etc. Cuando comprendemos que la felicidad que buscamos no la podemos alcanzar en un objeto, una sustancia, una actividad, un maestro, un estado mental, una relación, Then there's only one place left to look, entonces solo hay un lugar en el que podemos buscar, and that is ourselves, y eso es en nosotros mismos, the en nuestro source ser, of peace and happiness. la fuente de la paz y la felicidad. All that is necessary is to have the courage and the clarity to look there. Todo lo que es necesario es tener la valentía de buscarlo. Not to fool yourself with this childish myth of acquiring happiness in objects and relationships. Y no creer esa creencia infantil de la búsqueda de la felicidad en los objetos. Thank you. Oh, you are young. It's beautiful to have discovered this relatively early in your life. Eres joven y es una belleza que hayas podido descubrir esto tan joven. Most people spend their entire lives seeking happiness in objective experience. Casi todo el mundo dedica toda su vida a buscar la felicidad en la experiencia objetiva. That's why the poet Thoreau said, most men lead lives of quiet desperation. Most people lead lives of quiet desperation. Por eso el poeta Thoreau dijo, la mayor parte de las personas viven vidas de Lead lives of quiet desperation. de desesperación silenciosa. That's the desolation you referred to. Yes. Esa es la desolación de la que hablabas. And the older we get, the more intense the desolation becomes. Y cuanto más mayores nos hacemos, la desolación es más intensa. So it's beautiful that you have discovered this relatively early in your life. Es una belleza que lo hayas descubierto tan pronto en tu vida. You just have to find a way back to yourself Ahora solo tienes que encontrar el camino de vuelta a ti mismo. and go there over and over and over again. Y vuelve ahí una y otra vez. First you feel you just visit it from time to time. Primero sentirás que lo visitas de vez en cuando. Then you begin to spend the weekend there. Y luego empiezas a pasar el fin de semana. And then you move in. Y luego ya te mudas allí.